Kwa miyezi 12 yapitayi, dziko la Malawi lakumana ndi zotsatira zosiyanasiyana zodzakamba kakusintha kwa nyengo. Zina mwa zimenezi ndi kusefukira kwa madzi, kamba kakudzaza kwa mitsinje, mvula yambiri, komanso ya mkuntho, kudzanso chilala, kapena kuti ng'amba kumene. Ngakhale kuti boma lapereka komanso kupitiriza kupereka chakudya ku mabanja ena ndi cholinga chofuna kuchepetsa njala, pali mabanja ambiri mdziko muno amene alibe chakudya chokwanira. Komanso kudzanso kwa nyengo ya El Nino chaka cha ulimi wa chaka chino chakwasokonezanso kwambiri ndi kuonjezera vuto la kusachitwa bwino kwa mbewu kuyerekeza ndi chaka chatha. Malingana ndi ripoti loyambirira la Malawi Vulnerability Assessment likuonetsa kuti mabanja okwana pafupifupi 2 miliyoni akhudzidwa ndi njala chaka chino. Ndipo mawu ake President wa dziko lino pa 23 March chaka cha 2024 pamene amalengeza kuti pali maboma ena okwana 23 mdziko muno amene mwagwa ngozi ya zachilengedwe kapena kuti state of disaster, anati mahekta a mbewu yachimanga oposa 749,000 anawonongeka kotero kuti chimangacho sichingachitenso kanthu. Izi anati zikutanthauza kuti 44% ya mbewu yachimanga ndiye kuti sichita bwino mdziko muno. Imene ikuonetsa kuti dera lalikulu lakhudzidwa. Mbewu zina monga mpunga, soya, kapenanso timati cowpeas uyu, ngakhale sawa or mtedza, zimenezi zakhudzidwanso. Chifukwa ngakhale ripoti limene akukonza Malawi Vulnerability Assessment Committee MVAC lidzaonetsa mmene zonsezo zakhudzidwira. Tikatere ndiye kuti tili patsoka. Chifukwa zikadakhala zoyipa kwambiri mwa izo zokha, zikadakhala kuti tikunena zimenezi kuti nzokhazo zimene zatichitikira masiku takhalawa. Koma vuto lake lakuti tsano mzaka zonse 4 kanotere nkachinayi mmene ine ndakhalira president ndi kulankhula zonena kuti tili pa vuto lalikulu la ngozi. Pofuna kuti papezeke njira yothanirana ndi vuto la kusowa kwa chakudya posiya kudalira mvula yokha, Dr. Lazarus Chakwera anati kuyambira chaka cha 2022 boma lake lakhala likulimbikitsa ulimi wa mthirira kudzera ku Green Belt Authority komanso kuchita ulimi pa mafamu akuluakulu otchedwa mega farms. Mwina mukumbukira mmene timakalankhula za ngozi zotigwera mchaka cha 2022 mpaka 2023, ndanenapo kuti tigawe chakudya kwa wonse amene akusoweka ndipo ali pa ngozi yoti akhala ndi njala m'mabanja angapo, komanso kuti tilimbikitse ulimi wa mthirira pansi pa Green Belt Authority komanso minda ikuluikulu tatchula kuti mega farms program imeneyi. Ndipo izi zoyamba za mthirirazi zationetsa kale kuti tili kufuna 54,720 mahektala wake amene asoweke ndalama zokwanira 46.97 billion kwacha kuti pakhale mbewu, fereleza, komanso mankhwala ophera tizirombo, angakhalenso kukonza njira zake za ulimi umeneyo, nkukhalanso ndi mapampu wa sola. Koma njira zonsezi zisanayambenso kuonetsa phindu lake, nkuti tikhoza kunena kuti ndi zitakolola moposera motere, tapezana ndi vuto limeneli limene latiwombanso mowirikiza. Ndipo ndizoona kuti pamene anthu ambiri kuphatikizapo alimi ambiri atapatsidwa zipangizo zoti achite ulimi wa mthirira, ndiye kuti mavuto akusowa kwa chakudya mdziko muno akhoza kusanduka mbiri yakale. Izi zaonetseredwa ku Chikwawa komwe mabungwe amene si aboma a World Vision ndi World Food Program agwirana manja
zochita ulimi wa mthirira pa Lalanje Irrigation Scheme. Tsono kulima kwa phindu kudzera kumthirira kukuoneka ndithu kuti nkwabwino kwa alimi onse amene ali ndi malo ochepa komanso iwo amene ali ndi malo akuluakulu. Anthu akuno ku Chikwawa ngakhale ali mboma limodzi koma akukhala m'mayiko awiri osiyana kwambiri. Mbewu mu famu iyi ya mthirira wa Lalanje Solar Powered Irrigation Scheme yomwe ili mmodzi mwa kungubwe kwati Engowe ndi zobiriwira kwambiri komanso chimanga chake chabereka ana akuluakulu zomwe zikupereka chiyembekezo kwa alimi omwe ali msikimuyi kuti atola ndithu chaka chino. Iyi ndi skimu imene ndi yayikulu mahekta oposa 8 ndipo ndi chitsanzo chimodzi cha ntchito za Food for Assets Creation zomwe bungwe la World Vision limayendetsa mothandizidwa ndi World Food Program. Sikimuyi inayamba kugwira ntchito pa yokha koma inalibe zipangizo zina ngati zimene zili pano zimene ndi kuphatikizapo makina okoka mphamvu ya dzuwa kumapopa madzi kuchokera mu nthaka. Inalibenso mapayipi amakono ndi mathanki akuluakulu osungiramo madzi amene amapopedwa. Kuperekedwa kwa katundu ameneyu mchaka cha 2019 kunachititsa kuti alimi amderali omwe anali ndi malo awoawo msikimu imeneyi ayambe kupeza phindu losiyana ndi kale. Koma kungoyenda pa mtunda okwana mlingo 100 meters kuchokera ku skimu ya Lalanje, mbewu zikuuma ndipo alimi ena akuzula kamba kuti akudziwa bwino palibe chimene angapeze ngakhale kuti mvula pa nthawi imene timajambula inali itangoyambiranso kugwa. Awa ndi bambo Isaac Mafunga omwe munda wawo uli pa mlingo okwana 50 meters kuchokera pa skimu ya Lalanje ndipo iwo pamodzi ndi mkazi wawo akuzula mbewu za mapira omwe anadzala. Bwana, chiyembekezo chimene tingathe kukhala nacho nchokuti ngati mapirawa ndi mvula amene yagwayi akhoza kuonesako zoti ena omwina pang'ono akhoza kupezako kamoyo, koma ngati chimanga ndiye mmodzi oti alibe nkhalenso ndikuchitira mwina ya pakanopa mvula amene yagwayi maminda muti talowamo takapeza chimanga chimene chidatha kuma chonse chija chatha kugwa chagunda nthaka chiswe chapezerapo mwayi chikungotola. Ndiye kwa munthu amene zokuti ngati angoyika mwina mwache mbali yonse chimanga chokha mavuto amene ndio ngochita kuchoka nawo munda kufika na mpaka na anthu adzayambeso kudzala. Ndiye mavuto amene sukuti mpaka na ungapumule yayi. Mlimi wina ali ndi munda wake wa chimanga pafupinso ndi skimu imeneyi. Amakleja Laisan akuti munda wawo onse wa chimanga unapsa phiti ndi ng'amba yomwe inagwa mderali ndipo kamba kakuti analibe mwayi wotsirira mbewu zawo zonse zinauma. Iwo akuti minda yonse imene sili mu skimuyi yauma kotero kuti njala chaka chino ikhala yamnanu m'makomo awo. Ng'ambayo yali kudza mwa njira imene mukuonera kumunda kuno imene mbewu zathu zili palibe mtendereso wina lonse kuti chaka chino ndiyembekezo choti tingakolole chokudya yayi ni mavuto okhaokha. Wanthirira ndi kuminda imene timadalira mvula ya kumwamba zinthu ziwiri zosiyana. Kunthirira kumaonekabe kuti kwabwino kusiyana ndi imene kulili kuminda yathu imene timayendera mvula yochokera kumwamba. Ndi zilakha kuti maskimu ndochulukira tikadani kuti tithandizika mu njira zosiyana-siyana. Maskimu osati akumadzi koma akuntunda oti atithangatire kuti nyengo ngati imene yabwera yang'ambayi zitithangatira madera onsewa kuti tidziwe za chokudya. Chifukwa skimu yoonera kuti ndi imodzi basi mudera lathu yofunikira kwambiri. Ntchito za Food for Assistance zathandiziranso ndithu kulimbikitsa anthu kuchita ulimi wa mthirira zimene zikusonyeza kuti ambiri a iwo ali ndi umoyo wa chiyembekezo mabanja awo kamba kuti amakwanitsa kukhala ndi chakudya chokwanira. Mainora Saini akuti ulimi wa mthirira ndi waphindu kwambiri kamba kuti pamene nyengo ikusinthasintha ndi kuchititsa kuti mvula idzigwa mwa njomba komanso modukaduka iwo amene ali ndi madzi otsirira zinthu zina zikumayenda ndithu. Iwo akuti ngakhale anthu ena dera lino sakwanitsa kukolola kanthu kena kalikonse, iwo akwanitsa ndithu kupeza chimanga chimene agwiritse ntchito kwa chaka chonse chathunthu. Ndinayamba kuthirira madzi pamutu
kuti chimanga chichimere. Chitamera nadikirira mvula kuonabe mvula ikuchedwa, napempha nthambo mpaka nathirira mvula yabwera kuchiriza mvulayi, koma ninayamba ni madzi othirira momuno. Ndiye chimanga mmene mukuchionera mmene chililimu nimathirira ujeni nthambo. Ndiye mvula iyi kumaliza chasancho kuti chiphime basi. Pangokolola panopa ndili njala, koma nikangokolola njala ndilibe. Ndikhala ndikudya ndithu ndiyananga pakhomo. Abonest Waterback ndi mlembi wa Lalanje Solar Powered Irrigation Scheme. Iwo akuti anthu amlerali ndi okondwa kamba kuti ali ndi umwini wa malo ano komanso zipangizo zonse zimene analandira akuzisamala moyenera. Anzathu World Vision atabwera adanena kuti timalima moyerekeza. Adanena kuti ayi umene usikulima. Anatilangiza ona kuti ndibwino tilime 0.2 kuti tikhoza kukolola kusiyana ndi kulima nzero modzi kuti mwina kukolola beseni modzi. Panopa timalima 0.2 kuti tithe kukolola chakudya chochuluka. Nde tithokoze anzathu akuboma ma extension workers komanso alangizi a World Vision potibweresera upangiri kuti ulimene kuti utheke pafunikanso upangiri wina maka wakadzalidwe timadzala 25 cm pa phando iliyonse yachimanga komanso manyowa potenga kuti ndi mvula yochepa kuti chimanga chathu chichite bwino pafunika pakhale chinyontho punthaka. Ndiye tiyathokoze alimi alangizi aboma chifukwa cha upangiri umenewo komanso tithokoze alangizi a World Vision potilimbikisa maka kuti tilime 0.2 kuti tikolole chakudya chochuluka komanso pakhale phindu munthu akhala mu irrigation asangokhala ngati mbiri 5 years asakupindula panopa tayamba kupindula tili maumbono ochuluka. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la World Vision amene akugwira ntchito kuno ku Chikwawa akuti ulimi wamthirira kumalo ngati awa ndi ofunikira kwambiri. Pamenepa iwo anaganiza kuti kunali koyenera anthu kugwiritsa ntchito ulimi wamthirira ndi cholinga chakuti adzipeza phindu pa ulimi wawo malo momangodalira mvula yomwenso masiku ano sikugwa moyembekezeka. Ndi chikhumbokhumbo chathu kuti ntchito imene tikugwira kuno sikuti ikugwirika chifukwa choti ife tilipo, koma tikamagwira ntchitoyi sitimagwiranso tokha, timagwira ndi aini ache kumudzi kuno komanso alangizi aboma amene amapezeka kumudzi kuno. So ngati boma limakhala ndi structure kuchokera ku council kuja mpaka kumudzi kuno. Ndi chikhumbokhumbo chathu kuti pogwira nawo ntchito amenewa tikupanga transfer umwini wachichonse chimene tikugwira nacho ntchitocho kuti chikhale m'manja mwawo. Ife sitidzakhala kuno mpaka kalekale, idzakhalapo nthawi yoti anthuwa adzakhala nacho ngati irrigation scheme chinocho adzakhala nacho kuti ndi chawo. Sono kuti adzapange realize nthawi imeneyo kuti chinthu ndi chathu, umwini udzakhala ucheperako. Koma tikayambiratu panopa kumapanga transfer umwini kumadalira ndi alangizi aboma aja zizapezeka kuti anthu andithu ife tikamazati tikuchoka tasira chinthu will be very assured kuti azachiyang'anira mwabwinobwino. Nayenso mkulu woyang'anira ntchito zothandizira anthu kuchakudya akuti ndi zosangalatsa kuti boma la Malawi likulimbikitsa ntchito za ulimi wamthirira pofuna kuteteza anthu ake kunjala chaka ndi chaka. Iwo akuti boma ngati la Chikwawa limakumana ndi ngozi zambiri zachilengedwe ngati kubwera kwa mvula yambiri kapena kubwera kwa mvula mochepa kwambiri. Tikufuna kuonetsetsa kuti kodi tingaonjezere bwanji kalimidwe olo kupeza kwa chakudya kuno ku Chikwawa. Chifukwa chonena kuti tili ndi mbiri ya ku Chikwawa kuti anthu amalandira zakudya chaka ndi chaka chifukwa chakusowa chakudya ku Chikwawa. Koma tikukhulupirira kunena kuti ndi njira imene tikupanga yopanganso ma irrigation schemes kuti anthu atha kumathirira kumapeza madzi ndi kumalima zakudya zawo. Tikukhulupirira kuti njira imeneyi itithandizira kuti anthu akhale ndi chakudya chokwanira. Tayima pano ndi imodzi mwa masikimu amene tapanga kuno ku Chikwawa yotchedwa Lalanje. Panopa mukhoza kuona kumbuyo kuchimangachi ndi chathanzi ndithu kusiyana ndi mmene zilili kuminda kumtundako. Chifukwa chonena kuti anthu anatha kupeza madzi ndi kuthirira. Izi zikupereka chiyembekezo kwa makamaka iwo amene akugwira ntchito pa skimu pano. Si okhawa amene adzadya chimanga ichi. Ku Malawi kuno mabanja athu timati extended families. Tikhulupirira kuti anthu enanso akhoza adzapindula chifukwa cha chakudya chomwechi chifukwa chakuti akhoza kudzapeza so chakudya kuchokera pa irrigation schemes ameneyo. A Charles Chimombo omwenso ndi mkulu oyendetsa maprogram ku bungweli akuti ndi zonyaditsa kuti anthu aona kokha kusiyana kwa ulimi wamthirira ndomwe umangodalira mvula. Iwo ati pali kuonekeratu kuti minda
yomwe ili pansi pa skimu ya Lalanje Solar Powered Irrigation Scheme ndi yonyaditsa kwambiri kuyerekeza ndi yomwe imadalira mvula yomwenso imadula mwamsanga. Njira yopopa madzi ogwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa ndi yabwino kuzachilengedwe kamba kuti sikhala ndi zotsatira zoopsa kumalo kumene ntchitoyo ikuchitika. Boma kupatula kulimbikitsa ntchito ya ulimi wa mega farms ikudzutsanso maskimu amene anasiya kugwira ntchito kwa zaka zambiri. Izi zithandiza kuti minda imene yakhala isakutulutsa mbewu iliyonse nthawi yachilimwe iyambenso kutero kutsatira ulimi wa mthirira omwe udzichitika pa nyengoyi. Kutsatira kulengeza kwa chidziwitso cha ngozi maboma ena a mdziko muno, boma latsindika kuti palibe munthu amene atafe ndi njala mdziko muno kamba kuti pali ndondomeko zimene zakhonzedwa kuti otelewa athandizike ndithu. Amalawi nonse dziwani kuti palibe nena ni mmodzi yemwe mdziko muno amene nchifukwa cha iyeyo kuti ngozi ngati imeneyi kapena ngozi ngati zimenezi zikutigwera. Ife tikayima mogwirizana ngati mmodzi nkuchepetsa zakuti tingolowetsa ndale pa chilichonse kapenanso kungolankhula zoyipa pa chilichonse makamaka pa ngozi yatigwera tsopanoyi, ndiye kuti sapezeka nena ni mmodzi yemwe mdziko lonse lino amene akhoza kufa chifukwa cha njala.